Ауаажәларратә еиҿкаара «Кьараз» 11 шықәса иалагӡаны ирыцхраауеит иуадаҩу аҭагылазаашьа иақәшәаз аҭаацәара. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» аҳәынҭқарратә музеи аҟны иддырбеит «Опасная вакансия» захьӡу зметраж кьаҿу афильм. Ас еиԥш иҟоу апроект хықәкыс иамаз уи апроблема инарҭбааны алацәажәара. Афильм алеитмотив иахьа еизҳауа аҿари аҭаацәеи рызнагара ауп. Ари акиносахьа аҭыхра спонсорцәас иамоуп Аԥснытәи аихамҩа, ахәаахәҭратә ҩны «Рубин», адәқьан «Експерт», Риҵатәи амилаҭтә парк, афонд ҿыц «Аҳаԥы», Аҟәатәи ауараш ҭыжьырҭа. Апроблема ицәырган иҟоу арҩашьыгоуп еиҳараӡак. Ҳара ари афильм ала ауааԥсыра идҳарбарц ҳҭахуп ҳара ҳшақәшаҳаҭым иара аҭагылазаашьа иҟоу. Иара апроблема, ари афильм ала аӡбашьа амҩа ҳарбоит ҳәа акәӡам, аха иара апроблема шыҟоу дҳарбарц ҳҭахуп. Нас иара ахырхарҭақәа иауазар, ауааԥсыра лоума, аҳәынҭқарра лоума, аӡбашьа аура. Афильм асиужет шьаҭас иамоуп ишьақәҟьаз арԥыс иԥсҭазааратә мҩа. Аҷкәын иан лроль ихәмаруаз Марина Арсҭаа иазгәалҭеит, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа иахьатәи аамҭа азыҳәан Аԥсны иқәгылоу апроблема ду шакәу. Иахьа иҳамоу жәдыруеит, нас, усгьы апроблема ари авариа аамышьҭахь ҳАԥсынраҿы иқәгылоу апроблема дууп. Дарбанзаалакгьы аулицаҿоума, аҩнаҿоума, иахьа дандәылҵуа иаҳҳәалароуп: нан, сыҷкәын, уаха уаныхынҳәуа, иахьа сара сыҩны уцқьаны ушдәылсыжьыз еиԥш ухынҳәы ҳәа. Убри рзеиӷьасшьарц сҭахуп сара дарбанзаалак ан дымгәырҩац. Акиносахьа збаз ахәаԥшыҩцәа ргәаҵанӡа инеит, уи аҵыхәтәаны ргәаанагарагьы рҳәеит. Уахәаԥшуазар, ишәарҭоу «Авакансиа» афильм анаркотик мацара акәӡам изызку, ауаа реизыҟазаашьа, реилибакаара иазкуп. Дамеи Акшба, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.